Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro, con el lado opaco hacia arriba, dobla en dos formando una V. Necesitamos cinta satinada amarilla, cinta satinada verde, encendedor, tijera, paliglobo, cinta floral. Toma la cinta amarilla. Por su lado opaco hacia arriba, dobla la punta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado y pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado y pegar. En total son 15 pétalos. Toma el pétalo 1. Pasa la brocheta por uno de sus lados. Aplica silicona en su punta. Desliza. Presiona para que pegue bien. Por la parte satinada, aplica un hilo de silicona. Enrolla presionando. Termina con la punta hacia arriba. Separamos 3 pétalos. Con el resto de pétalos, toma un pétalo. Aplica silicona en el centro y borde. Dobla en 2. Presiona con los dedos para que pegue bien. Repite lo mismo con el resto de pétalos. Toma el pétalo 2. Aplica silicona. Y su centro, colocarlo donde se cerró el pétalo 1. Toma el pétalo 3. Su centro, colocarlo frente al pétalo 2. Toma el pétalo 4. Su centro, colocarlo frente al pétalo 3. Toma el pétalo 5. Su centro, colocarlo en el borde del pétalo 4. Desde aquí, entonces, colocamos los pétalos en espiral.
A partir del pétalo 10, colocamos el pétalo en medio de 2 pétalos anteriores. De esta manera. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde con el lado opaco hacia arriba, dobla en 2 formando una V. El lado derecho pásalo hacia atrás. Se forma como una casita invertida. En esta parte hacer un pliegue a la derecha, un pliegue a la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasa fuego con el encendedor. Y presiona para que pegue bien. Así queda por delante, así queda por detrás. En total son 4 sépalos. Su parte opaca lo pegamos debajo de la flor. Repite el mismo procedimiento con los demás sépalos. Toma un pedazo de papel delgado. Puede ser papel higiénico. Doblar así. Aplica silicona. Y enrollar. Finalmente se coloca la cinta floral. Si es para ramos, solo cubrir una parte del paleglobo. Pero si deseas, lo cubres todo. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.